Khapang takhuk tei bukhuk song tini jotono saimano tini o 26 salmari ni, 26 September ni salmari o Khumulwng Stadium thwngkhola o belai kheno strong team Gongrai FC versus Khumulwng auto rickshaw hai khe ba tomtom mothonai rok, malkhung mothonai rok borok bai tini o choba o, o champion sabo kwplai wngnai, sabo o trophy kotor, jotoni sai trophy kotor twlang thangnai eba 3 lakhs champion money tei second runner wngkha 2 lakhs. Aborokno nanani bagwino, seklaina bagwino tini o thwngkhola o choba o ongkhorjak tini borok wngkha Khumulwngni oroni coach eba president song, oroni convener rok. Hingkhe borokni khuktwi chwng khlainai borokni confidence as a borok coach wngwi eba oroni twi dulnai rok, o team rokno twi dulnai rok bwswk jora tei borokni confidence rok painani bagwi. Dara lama sa puila. Hambai. Ani bumung Prashanto Debbarma, ang oroni Khumulwng e-rickshaw ni secretary. Khumulwng rickshaw ni? Nwng rickshaw de chalok sadi? E-rickshaw chalogo. O, chalogo na? Hambai belai khe. Nwng khorok bwswk hire nakha sadi? Emne to chwng puila ni simi no full set no chwng tubuo. Full set kheno chini oro to rickshaw rogo to, rickshaw chalnai rok to thwb thwngya ba. Abo hai khe chwng, thwngma khe bo amne bo thwngkhamu hai de. Thwngma khe tangbo thwngkhamu. Abo bagwi chwng full set puila ni simi no tubuo. Hingkhe puila ni simi no tubui no borok no paiya sak jora chwng mwthwngwi tongo amo hai ta. Norok bo team ma thwngkha? Chwng tabuksa borokno karwi. Borokno karwi chwng je puila ma thwngma khe Khumulwng FC. Aboni pore Sunshine Residence School. Aboni pore Holy Cross. Abo hai khe tabuk oro. Waitham ma thwngkha? Waibrwi. Waibrwi na? Waibrwi ma thwngmani bisingo sabo jotoni slai stream kuk, mane bwswk khe kosto khe norok painani lama phaikha? Chwng Gurudoyal rok bai belai tough wngkha. Borok bai chwng draw bo wnglaikha. Draw wngwi chwng tiebreaker ma thwngkha. Tiebreaker o chwng ek goal bai ama hai khe paikha ta. Hingkhe khub player kaham, borok bo kaham thwnglangkha. Acha, o jora o norokni hiring kwrwi de nini? Tongo, hiring tongo, hai phano aphuru unfortunately aphuru kisa chwng chini je main thwngnai Nine Bullet Club ni a player rok boni alada match tongmani bagwi aphuru chwng borokno mamung wngwi oino abo hai mana kha ta, amo bagwi time o kisa amo hai problem. Nini o players rok ni bisingo tini to belai weather kaham di nai, hamya di nai, kunu chabwi maya ang bo. Apni songbo sai mannai joto dorshok rok, or jaga je phainai rok, naina bagwi phainai rok, public rok, weather kaham di hinai, hamya di hinai, borokni khuktwi abo jani jar wansukmung. Phiya ba tini belai tong, nini players rok satung jora khachikma kuk eba watwi jora bo. Tabuk swk jora twi to chwng je thwngmani kisa kisa se watwi wao. Mane new hire na kwtal, mane old ni, old hire de? Agini player rok no chwng je nugwi phaimani kaham no thwngo. Am bagwi kha khlaio borok bo tini kaham no thwngano hinwi. Kwtal to kwrwi, chwng semi final o je nahamani borok no tongo ama hai ta. Chwng tai alada babe tabuk jora twi nahajakya. Acha, je kwrwi phaimani, kwrwi hai ta. Kunu norokni injure wngma rok eba derlaimani, yak derlaimani eba yakung derlaimani, omai walai kaijaro de, mane omai rok de wngwi phai? Abo hai tabuksa jora tongya kho, chwng kwchang kwchang kheno thwnglai phaio. Kwchang kwchang khe thwngwi no pai phaio na? Kwchang kwchang khe thwnglai no pai phaio, abo hai ta. Mane norok je khorok bwrwi bisingo je thwngwi phaimani, nini, tamo sanai, je oroni twi dulnai rok, referee eba lineman rok, hai da? Lineman eba referee tei tamo sanai committee rok nono mane ragging rok de khai? Abo hai to tabuksa jora twi kwrwi, borok ekdom well bongni duty borok khlai tongo, belai khe kaham chini referee rok, borokni committee rok, belai kheno bongni controlling rok kaham, amo bagwi bongno hambai ma rwo. Hingkai tabuksa jora tei referee ni tei ba committee ni tei kunu ekta phano ama hai kunu kwrwi kho ta. Hingke am bagwi borok belai khe samung kaham no khlai tongo tabuksa jora. Nini hiring nini o thwng kwrwng rok, thwng kwrwng ni bodolo phatar haste ni na o Tripura haste ni no? Oro beshirbhag phatar haste ni tongo, North East. North East ni ta. Bangkhe tam, tam North East area no khobjago. Tam tam tribes tong? Beshirbhag Maitai rok tongo, Maitai. Debbarma tongo, Jamatia tongo, Jamatia. Omo hai ta. Jamatia hingke to Kilani tongnai na? Kilani to kwrwi, tamo khe chwng yang Jompui rokni, khoroksa chini takhuk Siba, ama hai khe tongo, Debbarma, hingke Rajiv Jamatia, abo keha tongo, ama hai. Goalkeeper hingka hingke khoroksa de? Goalkeeper extra player, extra tongo, extra tongo, goalkeeper extra. Mane bo der hingke injure hingke injure, next, injure hingke khoroksa bini replace o hapnani bagwi tongwi tongo ta, ama hai ta. Acha. Nini hiring rok, borokni dam to swngliya. Abo to swngliya, hwnkhe tini je dorshok phainai rokno eba public phainai rokno kaham khe nainani bagwi norokni khela no last paithak tamo mane message tongnai, short message. Ang puila tini sak jora final jora phaimani bagwi. Jora abo chwng muchungwi manmaya, abo Kaitor mano ang bisas khaio. Ang bagwi ang Kaitor thini yapharjak. Tini bo haino bo kwplai khaina ang bini thini yapharo. Ang ani team kwrwng painai abo haya, bebakni Ishwar. Karon Kaitor rwkhe se bebak mama bahai da. Ang bagwi tini chini message obono tongnai chini siklarok. Chwng tini phatar haste nina hayawi. Bahai khe chini bisingono obo hai khe chwngbo sramwi man. Omo chini chaitokmung tongo society ni bisingtwi. Hwnkhe omo hai rok next rogo jodi phatar ni chwng allow diyawi Tripura ni player rokno no ma thwngnai jat amtwi rok khe kunu ekta games rok tongkho ba teibo chawano. Abo hai hinwi chwng uansuklai tongo ta. Chwng borokno bachaiwi kwbangma sinimung lama tongo hai de ba. Football ni bisingtwi bo chwng sinimung mano, eba rwchap kwrwngwi, mwsamung kwrwngwi, every games ni bisingo bo kwbangma dal bidal kwbangma thwngjaknai tongo. Sudu only not football simi ya, cricket, football kwbangma tongo, volleyball hai de ba. Bisingtwi no sinimung mano hai de ba. Chwng Tripura, as a chwng Tiprasa wngwi bo. Mane phatar hasteni nana nangya tamo hai. Acha, hwnkhe do hambai darna loge bagwi. Tei bono kisa swngbai simano, jehetu loge rimani ba kha koi tongni si. Puila ni simung. Tamo sana muchung tini ni o grand final noni o. Grand final sana muchungma khe ani kha belai no tongthokmani sal se obo. Tamni hinba chwng tom tom chalogwi tong phano. Nwng bo chalo? Ang bo chalogo. Tamo nang te thwngwi maliya. Ang bo thwngwi maliya, ang rwngya ba. Hwnkhe aboni bagwi chwng je parisak jora twi chwng chini team kaisa khlaikha, khlaimani phatar hasteni chwng player rok nahar phano. Chwng obono phunukna muchungkha je chini locality o bo omo hai player wngwi mano. Swrwnglaikha hwnkha hwnkhe ani koimung tongnai obono je chini hasteo tongnai chini sikla siklirok obo khe swrwnglaikhe chwng phatar hasteni nahana bo nangya. Chini local no chwng twiwi thwngmano. Tei kaisa kha khamani hwnkhe ani belai kheno chwng aswk uansugwi maya je tini hai chini omo hai khela rogo omswk public borok bangan hwnwi dorshok rok. Aboni bagwino ang uansugo chwng gari chalok twi phano omo hai tournament rok ma kha hwnkhe chwng rokno bo invite rok rwkha hwnkhe belai kheno chini bagwi kaham tei public rokni bagwi bo kaham. Ang obono nongni bisingtwi koina muchungo phaidi chwng bwskango teibo aguk laiano. Gari simi chalogwi tongma sing baiya social work rogo bo chwng cheng laiano kwbang obo hai kheno. Amswkno hambai. Do. Hwnkhe hambai darno. Hwnkhe tini bagwi aswk sinai do, hambai, khulumkha.